біздің каналымыз үшін Сафрия ханым Кәжеметова елады кітап бар. Сау олсын, Сафрия ханым Кәжеметова. Бүгін біз бұл кітаплары бақыдамыз, біз сіздерінің бұл кітаплармен танышы тегеміз. Бұл әпсі ренгілі бе әпсі дүлбе. Бе әсасы олар ана тілінде. Бірінде біздің кітап Сейрам Үсейіні. Сейрам Үсейін кітабы көздері білер көре. Бұл кітапта шиырлер. Бұл бізде санса. Бұнда дан қазақша. Тержімесі бар, ле, қазым? Сансар. Айны заманда тержімесі бар, ле, қазым? Хана вер, мен бақайым, қазым. Сейран Усейіновның көзлерім нелер көре кітапчығы. Оле қызым, бағыныз олар балачықлар, епсі ренгілі кітаплар. Айны заманда бұнда чешіт түрлі шерчіклер бар. Ем айванлар ақында, ем байрамлар үшін ұланмақ мүлкін шерчіклерінам. Бөйлем. Шерчіклер бар. Девам әтеміз, Назахан, ол кітабы көзсер, ресімлі әліпбе. Бұл дамыр Сейран Усейін. Дамыр кітапчығы ресімлі әліпбе. Бақайық нәнді бар. Мұнда әзіміш. Кечік балалар үшін. Кечкене баладжықлар үшін, ле, қызым? Е. Ресімлі әліпбе. Уфақ балалар үшін. Мұна, мұнда шиырлер. Айфа. Бұнда білесіңіз не, балачықлар, ресімлі әліпбе. Бұл кітапчықтан біз әліпбені өгірене жеміз. Ер, арифын. Ер, әріфінен бағылы шырчық бар. Меселі, а арифынен, мұнда біз сөзлеріні көреміз, а, юф, ат, алма сөзлері, епсі а арифынен башлайлар. Ве айны заманда бұнда шырчығы да бар. Ханы назлы шырчығыны сен айт. Алма ашай алиме, армут ашай. Алие. Алие. Айшы чикта ашыжақ, ашап сағлам олажақ. Айшы чикта ашыжақ, ашап сағлам олажақ. Бұнда, верна забақайым, қызым. Бақша әрінер бар. А, арифыннен башланған сөзлер өле. Алма ашай алие, армут ашай, алиме, айшыжықта ашайжақ, ашап сағлам олажақ. А арифыны балажақын ақылында қалсын дейе, а арифы чоқ текрарлана, оле қызым? Бұл там бізім Хатидже үшін көзел, чүнке Хатидже да енді мектепке баражақ, ве әліпбені дан білмей, да өгренмеге енді башлайжақ, оле қызым? Бегендің назы көзелі, ресімлі әліпбе. Ханы тоқтат бақайым бірді қажықдан. Хачинжи сенесі чыққан бұл кітап нешір етілген. Шынде тап бармыз. 2011 сене. Бұл Айванат Алени. Кім мөліпі ол кітапчығын? Эмине Усейін. Эмине Усейіннің Айванат Алемі деген кітапчығы өлі қызым? Келіңіз бақайық. Айванат Алемі не демек, ханы? Айт бізге назы. Мир животных. Доғру, мир животных демек. Айванлар ақында, шиырчықлер белкеу кітапта. Доғру, айванлар ақында. Хозучих. Хас. Бұнда М Кирилл графикасынен, М латин графикасынен язылған шиырчықлер. Айванлар ақында, ле, қызым? Шиырчық, верназы, мен да көстерейім, қызым? Балачықлар қым татар тілінде дан, хулай, лафетмек өгренмелері үшін балачықларын шерчіклер әзберлемелері керек. Оң үшін балачықлара чоқ шиырлер әзберлемелер керек. Тұрышмай керек өгренмейі балачықлар дан, хулай, лафетте білсін дейі. Эмине Усейіннің Айванат Алемі кітапчығы. Айны заманда бұнда біз айванларын адларыны өгренеміз. Ве шерчіклер, айванчықлар ақында шерчіклер бар, ле, қызым? Девам әтеміз. Бұл ісі ені бізде... Ханы вер бақайым назы. Ені бізде... Бұл ісі ені мөеліп
догру ене бизем чун бумайлев ене чунки Альяна Османованын дага эвел биз интернеттен ону көрген едик, ама бизде онун китабы жок ве онун ширчиклернин даны эвел биз таныш дегил едик, биз улары изберлемедик угренмедик. Китабын ады Танышайых айбалар ве хушлар. Альяна Османова, улехызым, муэлифы. Хана, анда не вар ішінде кене айванларнын исімлері айны заманда русча тержумесі ве олар ақында шиырчиклер, улехызым. Енді біз айванлар ақында чоқ шиыр біледжеміз, улехызым. Хана, назы вер, менді көстерейм яқындан, чүнкі ұзақтан пек белі олмай. Танышайық айванлар ве хушлар. Альяна Османова. Зурафия, Елан, Герекулары Эпсыны Эзберлемек, улехызым, айванларын адыны Эпсыны Эзберлемек керек. Дивам итеміз, назла. Да, насыл бисында, насыл китаплар бізден да вар. Арыттыр. Корней Чуйковский, Майдадыр, Хрым татарджасы Арыттыр. Тержумесіні кім еткі? Сейран Усейн чужим. Терджуме еткен Сейран Усейнов. Лёгызым. Бахар, неудай чин дева. Дерганым хачты менден, чар шапым да шай этти. Ястыгым пенджереден, секирим тез кетти. Ана вер, мені бақаймасын. Юрғаным қачты менден, чаршафым да шай етті, ястығым пенжереден секірлеп тез кетті. Бұл Корней Чуйковскин Майдадыр бізім балалықта ен чоқ баққан весевген мультфильм бар еді, өле қызым? Бұл да оның Хрым татарджа тержумесі. Кирли оғланжы қақпында, өле қызым? Майдадыр соғду. Арытыр. Хрым татарджасы арытыр. Оны оғретті темыс олмаға, өле қызым? Е. Үшін бөле Хрым татарджа біз оны сон оқуйжамыз, өле қызым? Е. Сон. Келішін цағатуға чебіні оқуырық. Сакатуха чебінжеха. Бұл да Хрым татарджа кім тержуметті оны қызым? Оны да сер. Сейран Усейна, он тержимесі. Я думаю, Корней Чуйковский. Мұнда да олен, рәсімлі кітапчық. Бір бақайым, Назлы. Сон оны да Назлы сізе айры оқойжақ, оле қасым? Айры бір видеода біз оқойжамыз Хрым татарджа. Чүнгі оны ифадели оқымақ керек. О мерақлы олсын дейе, оны ифадели оқымақ керек. Бақыңыз, бөле бір кітапчық. Нұтух мединиетті. Құланма, Назы, бұл да чоқ берке мен үшін бұл кітап чоқ. Олы я оқымын кітабын адын. Нұтух мединиеті. Сейран Мемет Усейновның кітап чоқ. Мемет Усейновның. Бұл сейліп бе. Сей харахадыр. Бұл чоқ сұру хатиде үшін. Сей харахады. Мой әліп олы, қызым. Бірінші сайфесінде әліп бемізі Хрым татар әліп бесіні көреміз, олы, қызым. Хатиже үшін пек кереклеші, чүнкі Хатиже бізде енді бара жақ бірінші сыныфға, Элмазды өлі. Оның үшін олар үшін да чоқ керекле өлі, қызым. Хрым татар әліп бесі. Мұнда бар әткенмін. Ант әткенмін, Хрым татарларының кемні. Назы, мен білесем, абу сен үшін пек мерақлы ола жақ. Ханым, бұны бақ сен? Яшым. Бұнен сен өгіретеген кемні ханаж бақайым не бар ішінде? Бұнда ұфақ балалар ішіндерсілер. Рахамлар, фигуралар. Рахамлар ве фигуралар, өле қызым? Бұ бөле карточкалар, өле қызым? Бұнда жоқ сұйу келеше Хатиже үшін, чүнкі мен орайыны білейм. Бұнда бұр үшін бар. Бұнда дұрысын айтқанда, бұлар тек Хатиже дегіл, бұлар... Бұл мен үш үшін сұйымсыз. Сөйлі, үш ақында. Әкеге бірні қоштым, бақсам үш олды. Сон бірге әке қоштым. Бақсам? Бақсам ол.
да уч алды. Машала курдун назлы. Бунда бак кызым, бу карточкаларда. Хана костер назлы. Меселя 5 рахам чахауле кызым? Нет. 5 рахам. Бунда хачтане назлы таух вар. Хана саяя кызым, хачтане таух. Оны без угретиче мисели мазжаха. 1, 2, 3, 4, 5. 5 таух чугу вар. Ве бала хатырлай оле кызым. 5 назлы рахам демек. 4 таух ве бир хураз. Хочырыша басабас. Беш түрлі сез ешітем, оларға сейір етем. Бөлі пек мирақлы, рахамлар аққында шерчіклер, өле қызым? Ве айны заманда балачықлар саяжақлар. Хач тәне меселі амында чіпчеджік бар, өле қызым? Ханы саяяқ балачықлар не? Хач? Секіз, белкі чоқча. Бір, екі, үч, дорт, ёсы назы сен ұзын саяжақ. Ханы сай бақайым, хач чіпчеджік бар. Сегіз. Демек ке бұ рахам? Алдатмай. Сегіз рахамы балачықлар үшін. Онудан сонра назлы сезінен епсіні тек-тек баха жақ. Оле, қызым, беш ерчіклеріні өбірінжеміз. Қой онуды еріне, қызым? Не. Қайсы китапчығы бізді ағыз термеді? Шын, әй, ана тіл, әй, тұқа. Ой, енді чөкча, әбетті. Ой, бақай. Бірді қашық, назы, абының тұқ мәдениетінен біз көстермедік Сейран Үсейінімнің. Бұда доғырул әфетмек үшін, насы қаталар ола біле, олары түзілтмек үшін, ұқыжамыз, ве қысмет олса, дан яқшы видеоларыны чығармая ана тілінде қысмет олса, девам әтежеміз өлі қызым. Ве абының? Е. Бұйыр. Мұнда ана тіл барлығымыз. Әй, ана тіл, әй туған тіл. Китапчығы өле қызым. Бұ китапчығы кім язды? Бұ китапчығы Риза Фазыл ве Шакир Селим. А бұ рахамлары кім? Қачынжи сенесі бұ китапчыққан тоқтыназы. Нешір етілген? Ана бұны язды білесін кім? Сейран? Тоқты. Екі бін бірінші сенесі. Екі бін бірінші сенесі. Бұны Сейран Меметов Үсейін елді. О, рахамлары не жүрмі? Аға. Бұда Сейран Үсейін өмін өле қызым қана? Мемет. А, доғыру. Доғыру. Ана тілі ватан тілі Сейран Ұжанын дерсілері. Вяйны заманда ардында да бұнда Сейран Ұжанын бұтын яны чыған китап чықлары көстерілі. Көрдім назлы? Бұйсе, әй, ана тіл, әй, туған тіл, ана тілі байлығымыз деген кітабы. Дан бір кере кім біздедік? Риза Фазыл ве Шакир Селим мүэліфлері. Бұнда есе шиырлер өле қызым. Да, шиырлер ве түркілер да бар, доғыру, түркілер да бар. Да, чух, ана тілі ақында қалба, да, чух, шерчіклер, тілве оджа, ұнутма бұны. Ватан ана, ана миллет. Миллет бұ тілдір. Тіл білмеген қырым татар, айтыныз кімдір. Тілімізге хаянетлік, джинает гуна. Ветан первер олсан егер, ұнутма бұны. Гүзел бөлі шерлер, ватан первер бөлі шерлері. Да, чух, ана тілі ақында доғырымында шерчіклер. Ватан ақында. Чүнкі біз чух шер әзберлейміз. Ана тілі, ана тілі. Бұны сен білесің, Назлы. Мен бір сәби екенде, ана тілі сейтумер емін. Мен бір сәби екенде, дорт аяқлап үргенде, ана деп мен сөз қаттым. Ос тілімні яраттым. О күнден сон әр күн мен екі үч сөз өгірендім. Оқып язам бүгін мен ана тілім бөменім. Білмесен ос тілінні өгірінмесін ілімні. Терек олып өсерсін, бір шей білмей өлерсін. Қанда бұ шиыры біз ішіткен әдіқ, Назлы? Бір ерде? Бір ерде. Юса арманшықта мен бұны оқуғаны. Арманшықта! Арманчықта ғалба бір кере басылған әді бұ шер. Яқшы анам, бізде да кітап чықлар қалды. Мен оқуым қалды бірді. Йоқ, епсіні біз сұл.
Көрісім бұнда дестанлардан да парчалар бар. Машала. Сметуза епсін, яваш-яваш үгренежеміз. Белгі бізімлі бірлікте балачықлар да ізбірлейжек, үгренежек бұ шиырчықлары. Чүнкі балачықлар үшін да чоқ шиырлар, біз үгренеміз өле қызым. Олар зор шиырчықлар де гүлілер, пек хулай үгренелер. Он үшін мұны дамбірке көстерейік, назы. Пек өзе китапчықлар өле қызым. Сау болсын, Сафрия ханым Каджаметова. Бізім каналымыз үшін бұл китапчықлар пек балабан ярдым олды. Пек өзе китапчықлар, чоқ сау болсын, Сафрия ханым. Бұл китаплар бізім каналымыз үшін веддан яқшы ана тілінде видеоларын чықармақ үшін пек ярдым жей олырлар өле қызым. Пек ярдым әделер. Сау болсын. Сауылық не қалыңыз. Ана тіліне балачықларының севгі ашыламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде, интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақсынлар. Құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек мей. Бұ қырым татар тілінің бұтын шевелері ол бізім тіліміздің байлығы.